मणिपुरी वारी पांबी चैनल ताबीरिबा मयामबु ताराम नुक्सरी ngasi amuk mayamgi ngaihak pothananaba wari masa ama kudol tamjari wari masa sigi mamingna aroiba miyeng hairibasini wari masa sigi aibi ningombam sunita taminarasi wari masa aroiba miyeng namana nakhoibu amuktang unaningba male bisom nangbu kari haige ibem nungsina mamangda lepladuna hairakpani bisomna itata dabagumna hanagi fibamda asumak lei ibem nungsina makha tarai ngasi ngarang di namagi anabado kaya nungaitraba male yamna kanna hairakline bisom handaksu khumlakte machanupi sanana langtakna na hanglai chalusido dada tumilayu bisomna khon kalap hairakkhibani ibem nungsi bisombu fazana khangi hairai ibungo inewa haige farabasu fatrabasu nakhoigi di namani do jagat sangsar sida imabu henba laite hainaribani mana fanasu lansanu iya sidi aikoina laludraga loiredana ine aikoi chaloi nangna khangdre bisom mama masagi mari haibase kan praba potni kanana so masibu thadатpa ngamde hainaribani bisomna ngasem thangduna leibakta tak yaladuna hairai adubu ine pumna mangna ngamdabado madi ngamkhibani ai thajade mangondabu kadaidagi miningsino leiramba thokaba sumado minamba oidabani nangna karamna khangadage mamana masabu nungsibada adugumba tatpat amatana sokpa ngamba nate bisom karimata hairakkhidre adubu magi mitti henna langkhalakli mamagi maramda sangthana ngangnaba mahak pamde kana amatana mamagi maramda palakpa mahak taningde masamakna ningsingluraba fawba pamde ningsingluba maktada khangamdabatana masabu hek hek kauthoktuna mabu mi malhandribani bisom amuktang khanthaduna yengkho hayeng magi kana natre haina sienba yarakloine magi masa lairamba yai ine adubu aikhoigi di mahak kanasu natre ibem nungsina nungsathina hairai adubu nakhoigi kana lairibage mahak natana nakhoigi di namani ne atopa natene wahai asimaktana bisomgi thamoida tamthina saina fawan khre hanna hanna khalami kana lairibage sangsar sida makoigi kanasu laitre khangna khangna mamana makoibu thadoklamlabani asauba pendaba waruba amadi nupamasa oibagi napalna masabu kaujaduna mana nahal makhai saina asibu na thaiduna thamloi adubu ngasi khangaudana thamoigi kasin koya thungna saina asimakna mabu otkairakle madumakna magi mitta pigi ira selakle hairai ine kanasu laitre karigi hairibano aikhoigi damak ine lairidana ibem nungsi nupini adugi sumathakta masagi nungsiba masak khanglabi mama amasuni ngasi bisomgi kansilaba thamoidagi thorakliba athotpa wahai sigi chaina ibem nungsi tanate sangsagi nupi oibi pumnamakki khangba ngambagi wangmadani khudakta minungsigi thak hawraktuna magi mittagi su pi tarakle hairai bisom aibo aduk nangna khanba ngamliba nangna apokpi imabu aduk lapna khanba hunade fare mahak nakhoigi kana oidrasanu adubu masagi nungsibatana ngaurabi upai leitrabi kanagumbi amada miyoibagi thamoi paliba kanagumba amana minungsi utpibagum amuktadi mamangda satuna lepu pap chenbiduna mapunsi chupa ikhau langduna talakliba nungsibadumak phangjaba ngamdrabasu amuktangdi mama oibi amagi miyengda nakhoibu ujabu fangsanu bisomna luktharamba mamaido amuktang hangatuna ibem nungsida yenglai ibem nungsina upai leitrabagumna nungsa mapi amatang hondokladuna hairai khallu bisom matungda ningam hauroi makha amuk taramdana ibem nungsi satkhre numidangdo bisom yamna thengna hanjilai sanana hanglai dada chak chararoidra bisom khumlakte sanana amuksu hanglai
चाक चाररोइद्रा हाइमी आई चाक चानिंगदे चथोख्रो चलो स्वाइदका लांगनु सनागी पिदोलबा थमोई मागी अनम कनब मबुंग असितना चाउथोहंदुना लाक्लिबनी ngasi magi ne haibado amata ngairaba mama mapa saklaba bisomgi khajiktang kanthana ba khonthok asida sanagi mapunging nungsikre warauba khonthok ta hairei aibu kaidau hairibano bisomgi asuppa miyeng hanthakre masanupi na tuphak tuphai channa mamangda leplibodo ubada ningsinglakle ngasidagi sahi 12 gi mamangda nongma mamasu asumna upai leijadana tamthikhraba mapagi mamangda lepki jugi nisana apaphatta khanthadana mapana khonthi sina duna ngang sakpada natana mamabu phubiki kijabatana mamagi phiji yanaduna masil mawpa ani makapki mamana makhoi anibu chejet konsinduna kapki yamna kapki adugumbi mamado ngasidi lamlanbi oikhre mioi bada matik chadraba makhoi gi mapa nisana laipuduna mafam marang khangdana mapunsi longkhre pak chaw khraba sangsar sida masagi thawai phawba pujaba ngamdriba biswamna masanupi ga loinana hingbagi polumdo puduna lakhi punsigi lanthengda akanba sapu phanglakpa khudingda mamabu mahakna hek hek warauki mathanatana mamadugi masani khanjabada tukuchaba phawki aduga sangsar masak khangdribi masalgi nauriba sakpambu uruba khudingda mahak kapkhibani lona tasengnamak bisomgi asa haibado lairamdaba yai subnatagi masal sinatana adugumbi masal sigi mitta pitaba mahak khangba ngamjade hairei chalo chakcharurasi chak charingaida sanana amuksu hairei dada ai imabu uningi salusiba bisomna amuktang masalda yengamlaga karisu hairaktana chak chakhre sanasu makha tarakte nongmatasu mahakna mabungda mamagi maramda pankhidabani adubu mamagi anaba henjinbagi pau tabadadi mahak khangba ngamdre chaluk mapanduda sanagi mittagi pijar jar tarakle mado amuk thingba ngamdraduna mahak haugatkhre bisomgi wasak kaikhre nung on khraba thamoi mahi selakle ngarang ibem nung sina haiki mama masagi mari kanana su thadatpa ngamde adugamba tatngamdraba mari dumakna ngasi bisombu puraklibara karigino matam changna sagat charakhiba masagi nupa oibagi napaldo ngasi khangaudana mangkhribase mahak kanano aduga makhoigi punsigi bhar machet amata lauhan khidrabi lamlan khrabiduna kana oiningbata oisanu ngasi bisom lamlanbi adumaki khawgangnaraba thamoigi mitmangda leplugadawri adugumba lamlanbi dugi mamangda masagi wasak ngakna nungi murti amagumnata lepluba ngamkhigadra hospital gi phamungda masagi piksilaba thawaibu konduna bisomgi mama magi masa singbu ngaiduna lerammi sahi kayagi tungda ngasi masin mawpana asibagi thongjinda leplabi makhoigi mamabu ujaba phangle aduga makhoigi mamanasu magi phiji yanaduna tangak na yengduna laihoba pikliba masa anibu sare phana ujaba phangle kadaidano bisomgi warauba kadaidano napal akanba thamoi asuk kuiba matamse warauba pendaba ikai nungsi yanaba amadi tukusaba khaktana lakhat khiduna nongmata su mamagi saktambu ningsingkhide ningkhide ngasi mamagi sokchilaba sakpambu ubamaktada bisomgi thamoi kaikhre soktharaba mamagi khucha singna magi masada solakpa maktada pumnamaki saina mutkhre kalakpa mihauba ikai hangoiba asauba ngamnamakna sokpa ngamdraba khoithumnaraba sangsar amada bisomgi thamoi lupkhre penjabatana thomalabi mamadugi machindagi wahai asitamak thorai madudi nakhoi lakledana asuk nungsijaba magi masasingbu chetna konsinduna ngasidi haikhidre nakhoibu thadoktuna ai kadaida su salaroi adubu magi mamitagi atappa laitana sintharakliba piyaduna kari hairibano
मदो बिसोमना खंगलिगद्रा ममाना मखोय अनीबु मनाक नक्ना सिंसिल्लमी बिसोम अमुक खांग ngamdraduna ममागी मथानुंगदा लुकथरमी हराव नुंगाइबगी इथकना खोंजेन जानखलंबा ममागी थामोय मिहुलना तपथखिबदो महाक खंगखिद्रे ngasi ta phangliba anauba nungsibagi ipak asida mahak lupkhre mahakna ngasi phawba amukta khanthaduna yengkhidre madudi asigumba nungsibagi manungda minamba tatpat ikai hangoiba amadi warubuna singbagi mafam laibara sumnatagi nungsiba asida mahak penjarami khanghaudana mabu chetna konsilamba mamagi khutto lekthakre बिसोमना फिंगना हुगतुना अमुक्तंग ममाबु येंगलमी ममागी इखौलांगलबा ममित्तो असुमक पांगली अदुबु खौगंगनरबी महाकी आत्मा दुदी मल्लबा दिहेदुदा लैरमद्रे सना खोंजेल थोकना कबलाई बिसोमगी सिंदगी खंगौदना थोरखी इमा चाही 12 की तुंगदा ngasi मागी मसिंदगी वहाय से थोखरे अदुबु सही 12 सुपना मसागी चिंदगी इमा हाइबो वहाई से ताब फंगजरक्त्रबी लाइबक थीरबी दुगी आत्मा दुना ngasi मागी मसागी नुंगसीरब मिंगौ से तारीगद्रा मसाबु उजनिंगबतना ngaurबी इखौलांगबी मियेंगदो ngasi महाकी मसानुपागी खुदना अरोइबा ओइना खुमजिनख्रे अदुबु ngasi ta phangलिबा बिसोमगी नुंगसीबा असिगी इखौलांगबदी अमुक कोकपा ngamखिगदरा